Шайн пачхьалкхан доза хадош волу Нохчийчуьра кхо вахархо дӀалаьцна Польшин дозанхоша. Царна дуьхьал веана польшахьарша ларбеш хилла 26 шо долу кӀант. Вовшахкхеттачул тӀаьхьа цхьанне Германе дӀабаха Ӏалашо хилла церан. Уьш берш совцийна дозанхоша. Шиъ Оьрсийчу юхахьажийна. Вукху шинна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна Польшин Ӏедалша. Нохчийчоьнца доза къасторан дуьхьал бевллачу Магасера митинг дӀайохо дуьхьал хилла Росгвардин белхалой ГӀалгӀайчохь кхеле озийна. Байначу беттан 29-чохь гӀараделира, акци дӀайохо дуьхьал бевллачу полисхойн батальон дӀасаяьккхина аьлла. Дийцарехь, оцу батальонан 19 ницкъахо дӀаваьккхира. Дахча оршот дийнахь ГӀалгӀайчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министро шегара дарж охьаделира. Зорбанашкахь яздо, Магасера хиларшца доьзна ду министр балхара дӀавалар бохуш. Наноша Иракъе, Шема дӀадигна хиллачу берийн рогӀера тоба Оьрсийчу кхачор ю цхьа бутт, ах бутт хан яьлча. Карарчу хенахь кхелаш ю дӀайоьлхуш, и бераш дуьнен чу девлла хан билгал а йоккхуш, тӀаккха бутт хан оьшур ю кхелан сацам ницкъе хила. Цул тӀаьхьа цхьа кӀира, ши кӀира даьллачул тӀаьхьа бакъо хир ю бераш цӀа дало, аьлла берийн бакъонаш ларъярхочо Кузнецова Аннас. Оьрсийчуьра набахтешкара хьал теллина эксперташа Евробертан дехарца. Цуьнца а догӀуш, Оьрсийчохь Ӏаламат дукха ахча дойу набахтешна, амма кӀезиг кхачадо тутмакхийн хьашташна. Масала, юккъерчу барамехь аьлча, Европехь дийнахь цхьана тутмакхана дойу 67 ца кхочу евро. Ткъа Оьрсийчохь 2 ах евро кхочу тутмакхана дийнахь. Ирландин ийначу кепехь латархочо Макгрегор Конора юха а эшвина Нурмагомедов Хьабиб Твиттерерчу шен агӀон тӀехь. «Чувак, хьан хӀусамнана гатта ду», яздина 29 шо долчу ирландхочо Нурмагомедовна юьхь къевлина шен зудчуьнца даьккхина сурт хӀоттош. Дахначу шинарин дийнахь Нурмагомедов Хьабиб шен оппонент эмгаралла лелочу зудчуьнца вуьстира. Иштта бу Маршо радион боцу хаамаш, хӀорш, кхиберш шуьйра бовза аьтто бу шу тхан сайтехь, социал машанашкахь.